Tempus e Falchi at fatu duas retes. In su segundu tempus at sighiu a zocare fachende sa partia pro sinzare sa 'e tres retes e medas peroe sun istadas sas ocasiones mancadas. E propriu cando su Tonara fit a punta de tzedere sa difesa nugoresa s'est fata acollonare e sa rete de Curreli at bestiu animu a sa formatzione ospite. Su Nugoro at sinzau su 3-1 gràssias a una bella atzione de Di Angelo e Muzzoni, su Tonara, peroe, at aprofitau de un'àtera farta in sa difesa nugoresa e at sinzau sa secunda rete chin Sau. In sa gara de torrada in programma su doichi de Nadale su Nùgoro duncas depet dare cara, si depet cuncentrare e dumìnica pro su campionau at a zocare in Durgali. In prima categoria su Siniscola at superau sa Folgore de Mamujada, mentres su Macumele at pèrdiu 3-0 in su campu de su Bonorva, lassande a sos siniscolesos su primu postu in classìfica. In sos ùrtimos postos imbetzes de sa classìfica, bìnchida importante de sa Fanum Orosei contra sa Gesturese. Sa formatzione de Cristian Saporito, s'ùnica de su torneu chi no at mai pèrdiu, colat pro 2-1 in sa partia chin sa Folgore. Sos òspites colan in vantàgiu a su 'e trintachimbe minutos chin Fadda, ma a su cumintzu de su segundu tempus sos meres de domo parègian chin Dalu e a pustis balanzan sos tres puntos gràssias a unu rigore de Cadoni. Su Bonorva est tertzu in classìfica, binchende 3-0 chin su Macumele chi como est segundu. Sa formatzione de Luigi Baranta est sa 'e tres bortas chi perdet e in su turnu imbeniente at a deper jocare chin s'Aritzo chi custa borta parègiat 1-1 chin su Bòrore. Arborea resessit a aderetare sa gara chin Santa Giusta, binchende 3-2. Sa Montalbo colat in su campu de s'Ovodda, resessinde a mantènnere sa positzione in mesu de sa classìfica. A cundennare sos meres de domo s'autorete de Sedda chi firmat su puntègiu 2-1 pro sos òspites. Su Bosa faghet tres retes a sa Lulese, sa Macumerese binchet 2-1 contra su Monterra, mentres Sa Fanum superat a 2-0 sa Gesturese. In su turnu imbeniente su Siniscola at a andare a Lùgula, su Macumele at a ospitare s'Aritzo, sa Folgore at a provare a bìnchere in su Ghirtala contra sa Fanum. Custu custa fit s'ùrtima nova pro custu sero de su Telediàriu, nos amus a torrare a bier cras. Adiosu.